या कार्यक्रमात आपलं सर्वांचं मनापासून स्वागत करतो. तुम्ही सर्वांना एक विनंती करतो, आपल्या शेजारी बसलेल्या व्यक्तींसाठी एकदा जोरदार टाळ्या वाजवा. ही खास विनंती, स्पेशल रिक्वेस्ट, द रिझन फॉर because we are really going beyond Maharashtra this time. I'm very glad to mention that we have respective dignitaries from Gujarati Mandal, from Marwadi Mandal, from Telugu Mandal as well. So you will be hearing me more in English and Marathi as well. हा कार्यक्रम सर्व रसिकांसाठी रंजक व्हावा आणि इथे उपस्थित असलेल्या प्रत्येक व्यक्तीला त्याचा आस्वाद घेता यावा यासाठी मराठी आणि आंग्ल भाषेत आजच्या कार्यक्रमाचं निवेदन मी करणार आहे. म्हणजे प्रथमच तुम्ही मराठी आणि आंग्ल भाषा उराउरी भेटताना बघणार आहात, तर सर्वजण गोड म्हणून घेतील अशी आशा आहे. लवकरच सुरुवात करतो मंडळी आपण कार्यक्रमाला. आजचा कार्यक्रम खऱ्या अर्थानं माझ्यासाठीच नाही, इट्स स्पेशल फॉर एव्हरीबडी. अँड द रिझन ऑफ सच अ स्पेशल इव्हेंट, there are three reasons behind it. So first thing, as I mentioned, we are just not having respective people or dignitaries from Maharashtra, but also from different states as well. Second thing, I would like to mention about the topic or the theme of the day is Abhijat Bhasha, Marathi Bhasha, Abhijat Bhasha. Marathi भाषेला अभिजात भाषेचा दर्जा मिळाला. Now I would like to put some light on this, guys. What does that mean? What is mean by अभिजात भाषा? मराठी आपण वर्षानुवर्ष बोलतो, पण अभिजात भाषा याचा अर्थ काय? So it means there are few languages in India which are known as classical language, like Sanskrit, Tamil, Telugu, Malayalam, and Odia. These were the languages which were known as a classical language before. And I am more than happy to announce that now Marathi is also known as one of the classical language of India. So what is the criteria to consider or to treat it as a classical language? काय मोजमाप आहे मराठी भाषेला क्लासिकल लँग्वेज किंवा अभिजात भाषा म्हणण्याचं? तर ती भाषा 1,500 ते 2,000 वर्ष जुनी असावी, हा सर्वात मोठा क्रायटेरिया आहे. ज्या वेळेस या भाषेसाठी लढाई सुरू झाली, that this language has to be declared as classical language, but there were no evidences available. So in 2012 there was one committee was appointed under Mr. Professor Ranganath Pathare. He is the one who was leading this initiative to find the evidences that Marathi is very old language, or to be precise, more than 2,000-year-old language. The appointed people, they started finding the resources from different granthas, Viveka Sindhu, Jnaneshwari, लीला चरित्र सारख्या ग्रंथांमधून त्यांनी संदर्भ काढले आणि भारत सरकारला 2013 साली, I precisely mentioned 2013, year 2013, they submitted those evidences to Central Government of India that Marathi is a classical language. Then you guys must be having a question, if it is a matter of 2013, why you are telling us now? Because only evidences were submitted in 2013, but it took more than 11 years to fight and to prove that Marathi is a classical language, which actually happened 3rd October 2024. So Marathi was known as classical language on 3rd October 2024. आणि म्हणून मी म्हणतो की माझ्या मराठीची बोलत कौतुके, जी अमृतातही पैसा जिंके, अशा सुवर्ण अक्षरात संत ज्ञानेश्वरांनी आपल्या मराठीचं वर्णन केलंय. आणि मोठ्या कौतुकाने आणि मोठ्या गर्वाने आपल्या सर्वांसोबत मी म्हणू इच्छितो की माझी भाषा अभिजात भाषा, शान मराठी, अभिमान मराठी. आणि आजचा इव्हेंट खास बनवण्यासाठी मंडळी, वी हॅव
few organizations came up. I need to mention one of the organizations, that is Central Spice. Yes. So to make this even more special, Central Spice came ahead and they sponsored the prasad. So today's prasad is sponsored by Central Spice, which is very generous contribution, and they have really added a sweetness and divinity in today's program. Right? So आता पुढचा कुठलाही विलंब न करता आपला ऑडिओ व्हिडिओ आवडला की आपण कार्यक्रमाला सुरुवात करतोय. The best part of this organization that for Diwali they have already started taking the orders. So if any one of you wanted to bring ready-made sweets at home, you can always contact this organization, which known as Central Spice. Thank you. So we are starting with our first performance. So the first performance is a fusion song. आता फ्युजन सॉन्ग इथे बसलेला आजी म्हणतील आता हे फ्युजन काय प्रकार आहे? काय रे लेकरा, काय रे फ्युजन म्हणजे काय नाही आजी. फ्युजन म्हणजे आपण जी आरती गातो, जी भावगीतं गातो, त्याला थोडंसं डीजेचा ठेका लावला की ते झालं फ्युजन. त्याच्या पलीकडे काही नाही. बरं, लहान बालकांना तुम्ही जर विचाराल, इफ यू आस्क किड्स व्हॉट इज दिस आरती, तर ते फक्त सिंपल सांगतात, हा ते युट्यूब वरती एक व्हिडिओ आहे, तो आई बाबा लावतात, त्याला आरती म्हणतात. त्याच्या पलीकडे त्यांना माहित नाही. का तर त्यांचं संगोपन हे परदेशात झालं. पण तरी सुद्धा आपल्या या सादरीकरणाला एक भक्तीचं पारंपरिक द्वार तर आहेच, पण त्यासोबतच आधुनिकतेची खिडकी सुद्धा आहे. असं सुसज्ज घर आपण आता बघणार आहोत. तर गणरायाची ही आरती खरं तर झाडाची मुळं आहेत मंडळी, पण हे फ्युजन म्युझिक म्हणजेच त्या झाडाला आलेली नवी पालवी, नवी फुलं. तर असा दोघांचा गंध वेगळा, दोघांचा छंद वेगळा, दोघांचं कार्य वेगळं, पण आनंद मात्र फक्त आणि फक्त भक्तीचा. सो put your hands together for the next group called Nritya Samuha. I would like to call on stage Riya Kapure, Dhriti Sundar, Dipta Sundar, Rishant Sapro. Please put your hands together, guys. This is the first performance. We definitely need more and more encouragement from each one of you to motivate these lovely kids.
performance. Now the next performance is something unique and different. Why I am saying this? कारण आपण जेव्हा महाराष्ट्र म्हणतो मंडळी, महाराष्ट्र म्हणलं की डोळ्यासमोर येतात डोंगरदऱ्या, सह्याद्रीच्या डोंगररांगा, किल्ले, गड इत्यादी. But Maharashtra is blessed with really few more things, which are wonderful beaches of Konkan. And when we are talking about Konkan, definitely आपला कोळी राजा याचं नाव घेतलं जाणार नाही असं शक्यच नाही. येस, अहो त्याचं जीवन लाटेशी बांधलेलं, लाटेवरती जगणारा आपला कोळी राजा. कोळी पुरुष हे मासेमारी करतात आणि कोळी बायका जाळे विणतात, ते मासे वाढवतात आणि बाजारात विकतात. बरं, दिवसभराचं हे काम किती श्रमाचं आहे याचा तुम्हाला आणि मला अंदाज सुद्धा नाही मंडळी. एवढं कष्टाचं काम केल्यानंतर मनाला उभारी देण्यासाठी काय असेल? आज ठीक आहे आपल्याकडे आधुनिक मीडिया अवेलेबल आहे. वी हॅव मोबाईल्स, वी हॅव रेडिओज, वी हॅव नंबर ऑफ थिंग्स. बट देयर वॉज अ टाइम there were no entertainment available for these fishermen. So at that point of time, they introduced themselves Koli songs, जे की समुद्राच्या लाटांवरती जो रिदम तयार होतो त्या रिदम वरती त्यांनी कोळी संगीताची रचना केली. आणि ही गाणी काय असायची? ही गाणी असायची समुद्राशी संवाद साधणारी, गणपती बाप्पाला साकडं घालणारी, अहो आपल्या पतिराजासाठी प्रार्थना करणारी, किंवा बाजारामध्ये मासे विकताना जी होणारी गडबड आहे त्यावरती भाष्य करणार. अशा पद्धतीने कोळी संस्कृती हा महाराष्ट्राचा अविभाज्य भाग झाला. तर या ठिकाणी आय वुड लाईक टू कॉल ऑन स्टेज कविता मोरजकर, स्वाती बोरले, कथा जामसांडेकर, ममता रमाणी, अश्विनी सल्यम and Vikyata Rao to perform this Koli dance.
we are proceeding with the felicitation because we have few respected dignitaries today. So I would like to announce Mr. Naveen, Counselor for Community Affairs, High Commissioner of India in Kuala Lumpur. I request them to come on the stage. So our President of Maharashtra Mandal Malaysia, Mr. Bharat Oak, would be felicitating him. So Mr. Naveen, please join us on the stage. Round of applause, guys. So guys, Mr. Naveen especially took out the time to join us for this event, and I'm seeing from the first performance he's enjoying the fullest, which is a good note of appreciation for Maharashtra Mandal Malaysia. So I request Mr. Bharat Oak, Mr. Vishali Bransfeld, Neeraj Tamke, and Mr. Noor Damale to felicitate him. And so, Naveen sir, would you like to give 2 minutes for us, for our audience to listen? Thank you. It's a pleasure to be here and represent the High Commission. A very energetic performance which we saw. I'm happy that today the Maharashtra Mandal Malaysia has put together the Ganesh Utsav. This is one of my first few public events. I'm happy to meet all of you, and I was delighted to see that it's not only Maharashtra but many other mandals from Gujarat, from Telangana, and I come from Karnataka, so consider I'm also joining here. And also the way that it goes beyond culture and the celebration of our language. There was a lot being said by Prashant about the classical language status for Marathi and many other languages. From High Commission also, throughout the last year, we celebrated the Indian language series in our cultural center, where different languages were introduced to a larger audience. So on that note, thank you for inviting me. I would not take more of your time. There are more performances awaited. Thank you. Enjoy that. अभिमान मराठीचा पुढचा जो आपला कार्यक्रम आहे, आपण मराठी माणसं ज्या महाराष्ट्रात जन्मलो वाढलो, याच महाराष्ट्राच्या सांस्कृतिक परंपरेचा आपण काहीतरी देणं लागतो. आणि म्हणूनच